19 pin, Tin Deic Douh. Yiem naaiv ga'ndiev nyei zaang, yiem naaiv oc. Nyei zaang, 16 zaang. Nzaangc jieqv, Haagaa caux I^saa^maa^en. Da'yietv yiemc. Aa^lam nyei auv, Saalai, maiv haih yungz fu'jueiv bun Aa^lam. Saalai maaih dauh nouh beiz, mbuox heuc Haagaa. Se I^yipv Mienh. Da'nyeic yiemc. Saalai ziouc gorngv mbuox Aa^lam, Ziouv bun yie maiv haih duqv fu'jueiv. Meih bieqc mingh caux, mbienv nzuonx bung oc. Caux yie nyei nouh beiz bueix maah! Nziex yie haih laaix ninh duqv fu'jueiv mv bei. Aa^lam muangx Saalai nyei waac. Da'faam, Aa^lam nyei auv, Saalai, ziouc zorqv ninh nyei nouh beiz wuov dauh I^yipv Mienh, Haagaa, bun ninh nyei nqox longc zoux auv. Wuov zanc Aa^lam yiem Kaa^naa^an Deic-Bung duqv 10 hnyangx. Da'feix Aa^lam caux Haagaa bueix, Haagaa ziouc maaih jienv sin aqv. Haagaa hiuv duqv ganh maaih jienv sin, ninh ziouc mangc maiv faaux mueic ninh nyei ziouv, Saalai. Saalai gorngv mbuox Aa^lam, Yie se laaix meih, yie cingx zuqc Haagaa mangc yie maiv jiex. Yie zorqv yie nyei nouh beiz bun meih qam jienv. Ih zanc ninh hiuv duqv ninh maaih jienv, ninh ziouc mangc piex yie. Tov Ziouv samx mangc gaax yie zoux duqv horpc fai meih zoux duqv horpc. Apc^lam dau, Ninh daaih zoux meih nyei nouh beiz yiem meih nyei buoz-ndiev. Meih oix hnangv haaix nor zoux bun ninh, sueih meih zoux aqv maah! Saalai zoux doqc bun, zoux doqc Haagaa. Haagaa ziouc biaux mi'aqv. Ziouv nyei fin-mienh buangh Haagaa yiem deic-bung-huaang mingh Suwaa Zingh. wuov diuh jauv nyei wuom-zingv hlen. Da'betv, ziouc naaic ninh, Saalai nyei nouh beiz, Haagaa aac, meih yiem haaix daaih? Oix mingh haaix? Haagaa dau, Yie biaux yie nyei ziouv, Saalai aqv. Da'juov, ziouv nyei fin-mienh aengx gorngv, Meih oix zuqc nzuonx meih nyei ziouv wuov yaac mbuoqc ninh gunv. Da'ziepc, ziouv nyei fin-mienh aengx gorngv mbuox ninh, Yie oix bun meih nyei zeiv-fun hiaangx daaih zungv saauv maiv hingh. Ziouv nyei fin-mienh aengx gorngv mbuox Haagaa, Meih ih zanc maaih jienv sin oix yungz duqv dauh dorn. Meih oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc I^saa^maa^en, weic zuqc Ziouv haiz liuz meih nyei kouv naanc aqv. 12 yiemc. Meih nyei dorn oix hnangv yietc dauh, hnangv dauh hieh lorh nor. Ninh nyei buoz oix mborqv zuangx mienh, zuangx mienh yaac oix mborqv ninh caux ninh nyei yietc zungv muoz-doic, yaac maiv haih horpc. 13. Haagaa ziouc cuotv mbuox bun ziouv, dongh caux ninh yiem, dongh caux ninh gorngv waac wuov dauh. Ninh gorngv, Meih se mangc duqv buatc yie wuov dauh. Tin-Hungh aengx gorngv, Yie yiem naaiv buatc liuz, mangc duqv buatc yie wuov dauh mv baac corc maaih maengc ziangh nyei. 14 yiemc. Hnangv naaic nor, yiem Kaa^ndetc caux Mbetc^le mbu'ndongx wuov norm wuom-kuotv, mienh cuotv mbuox heuc Mbe^e^le^hai^loi. 15 yiemc. Nqa'haav Haagaa yungz duqv dauh dorn bun Aa^laam. Aa^laam ziouc tengx ninh nyei dorn cuotv mbuox heuc I^saa^maa^en. 16 yiemc. Haagaa yungz I^saa^maa^en bun Apc^laam wuov, Apc^laam nyei hnyangx-jeiv ziangh duqv 86 hnyangx. Ninh tov chia sẻ oc. Haaix dauh doqc se Haaix dauh doqc naaiv diuh gouv se Tin-Hungh ceix fuqv oc.